no na, xiab rau thoob no mis na. Tej zaum yuav muab lub tsiab peb caug no los xaus rau sawv daws ua si na. Ib xyoos ces ntev ntev tas zog tab sis los muab lub niag peb caug no noj ob peb nyuag hnub xwb ces sawv daws twb yuav rov qab mus ua liaj ua teb. Thov sawv daws zam lub txim ntawm cov duab no na. Cov duab hluas nkauj duab hluas nraug, hluas nkauj loj hluas nkauj me, muaj coob ntau thiab na. Muaj ntau xeem si. Nkauj zoo nkauj kuj muaj, tus me tus loj li cas los muaj tas. Ntxiag xwb vim tias peb yuav xaus tshav pob lawm ces tej tub ntxhais hluas hluas nkauj nrab hluas nkauj loj los sawv daws tuaj ua si na hnub no. Kuj lom zem kawg tab sis txiv neej nyob txiv neej ces deb zog lawm ces tham lus tsis tshua hnov thiab. Kom hnov ces tau mus nyob sab pem. Pov rau tus twg na? Hluas nkauj tus twg na? Peb os. Ib leeg ob tug. Faib ib tug rau yawg kwv thiab. Nyob nram no ces tsis hnov lus li koj na. Pauv ib tug hluas nkauj no. Cov txiv neej haib ib zaj lawm ces kom cia poj niam los haib ib zaj na. Lawv niam qhuav xov tooj kiag rau kuv no. No ces thov caw Hoo nai npab na, kuj yuav caw sawv daws los hais kwv txhiaj xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, peb yuav xaus lub niag tsam pam tsiab peb caug no ces tej zaum kuj yuav xaus tiag tiag ces kuj thov caw cov niam cov txiv sawv daws leej twg muaj kwv txhiaj zoo coj los hais rau sawv daws mloog na.